Bantu mwe ente z'agabakama ga Kiganda omushana gugiteere kunduuka akamate ka Kyakatongore iseetuka irimbagiriirwe baitu obushenyi bw'ente tizakyarinywa bamba ihangwe eine amaizi iteeramu ishanga enkoto erangaire eirundura oruzinga rw'agakasiribanyana naamanya enyinda erangaire ogw'ebiguuto gwa naamanya. Katungi ente ndikagumaho. Iguhangira itahuumwize zemerera omu ntebeekyero omugongo ikaga amaizi omu bitabago bya Ruheekura ikuhuruutuka zageetuuramu ishanga enaaho zoosire niigaita amaizi gairema ag'enturegye ga Bugaaro. Yabare. Tigigyema igyangire nteere aha nkono amajugo ga Muriijo gagambe empanga z'ag'oburongo bwa Kangu ibingana n'abaiguzi ihamba ente za Kamaanya akashambya ka Rwomujoogo. Ego ndikafanya. Igishanga ekiitsya ekyandaara ikitaaha ndaho omu kasheeshe ifuruka ekigaaga kyarwo ebikye riifurira empiriiti ihigaine n'abaiguzi ihamba obwesitira bwa Mutajwara. Ego ndikaguma. Kansiime yahatiirire engaga entebe ga Rwamanyonyi eize aha muyaga amazigo ga Muriijo gaguma gatarekire ebijinja bya Mukanda. Katungi ente. Ihiirwe omutunga gw'ekingonzi igushandama rwagati ak'enturegye ka Butuntumura ekikomi kindiihembere n'ente za Kamaanya Keeri na Mwengi igishanga emburara egwire omushaka rw'obusito rwa Rwatamacu biitaguza empanga itaaha Kitengi einigiro rya Bwakasheego. Ego ndikafanya. Itaza kutsyoora n'amashabazi g'ekikampu kya Ntaama twitambika entandamo y'akenkureijo ka Kaganda isiika emirambi ya Bwire Butatsishaariize. Ego ndikagumaho. Ihuriiro rwa rw'amashabazi nigatsyora oruyanja rw'ekiziba kya Kagunga ikateera ikaborooga ekicuucu kikaziimuka rwagatiira agatinda amashabazi ikuhuruutuka zaagatyoreramu. Ego ndikafanya. Ikatabikana zaajuumukanaga ebitaatsi bya Kagongiina nikaihembere n'ente za Byampya Kabaare ka Mukuru irwanire enzi izooba oburongo bwa Kanguuma. Katungi ente. Iseetire ekiniga ira iri isaasi eine akantu Buteega karengana ze nonka ibiri za Kaamara iteeka embaga y'okwekurutsa orutaro rwa Muriijo na Ibanga itarize na Kyakyarituba omu rukondo ruteze entsindika nk'enju eyombekire kuba entete z'ak'omujungu ka Kamuntu. Kaguma omu ihanga rya Bagyendana. Entete z'ak'omujungu ka Kamuntu ihiirwe emigongo y'enkira erigamba nk'engoma eguma neehimbya ag'embogo ga mizi itendeka enyana z'embambaazi. Ego ndikagumaho. Ibanza na muriijo gwa Asa Kanyonza ka Kengyeri Kashegura ka Runywana Kihumbo kya Rugambwa Kikanga kya Ntorogi Kitarizo kya Rukyera Rutoga rwa Munywani Bunanga bwa Rutiinwa Murefu gwa Rugambwa Rukyenkekye kya Byampuuga Kagorokye kya Gangabo Rwira rwa Muromba Miiniko Ndeebakye kya Rutuba Kacenkyekye kya Katanaaba Ego ndikafanya. Ndibambara rwa Rwamukaaga Rutetuura Ifu Neireka Iseetuza Siyaasa Runagwa Ebihiira bya Bigaro Kicura Nsegwire Rimwe Rutuhuura Ente Omuka Enturegye ka Butuntumura Ego ndikaguma. Kya Runagwa Engogo Ente Niitaranga Rwigyema Ag'embogo ga Mizika Kanza ka Mpuuga. Ego ndikafanya. Rwetsimba omu mishana na zemekire Byakagoba rubanza aha ntebe omu ishengyero ekagira hiza ngu eyemekwe rutunga ente orikumuipingira ikihindika za sapotinga Byakagoba. Ego ndikafanya. Kyakyarububuutanaga ebiyombero arimire omwitsi itegyeire ag'empambiiro bigariika gaihayo nturegyeya kyakuhonza. Yabare munywani Rimanyirwe wange. omu ngozi eheekirwe ngu neebonera rubuuzi bw'abagyenyi babiri ba Kamariya bakandemeraho runyurura ebitsya bya Karanzi na Kamanzi nibagiringuriza rwimuka omu ihondeerize nturegyeya yatuuhuuka etakoire. Ego ndikaguma omu Kyakyariteerwa ihanga. akagambo omunda ngu ekure rwekirengera amarira rusega kaake kagereeberamu ruzaza rwa Rutsyara. Katungi ente. Ekonka ibiri yaaguma etateeraine ekacuuka yaayomerana etyo bakagiha abashabi mwenda ruzaza baaguma batagikunzire baagicwera ogw'okwitwa naagicwisa nginaamiire na kaine nkagihereka omuzaire yaaginyororora atanyangiriire ekashungashunga obw'ekitimba ruzaza yaayema ekirinto. Ego ndikagumaho. Ekagira obusita ekakwata eshagama ekateerana ekanira baagikunda ntabaguzire ekajigaija n'embabazi rikangisa ejigijo omu kiijo zaaguma itagihikire. Ego ndikaguma omu Kyakyarikora ihanga. n'omwema omu biri tabashabye omu biina mwenda baagyangire ekirinto omuromba gwa Bishunga na Rumosho rwa Mutyazi ikagyera n'emirundi ebiri kurwana nyesheire naaguma ntaikundiire. Katungi ente. Ikateerera omu ikamiro mukunda einikiire enkombe zeigyenda hwika kambura n'emishara erangaire neitaanisa itahutaaza eine rumosho rwa Mityaza. Ego ndikafa. Rijumuuka n'emiziga n'emingo bagitaanisa na mukunda etagihutaariza eribinga enjungu za Kamuntu ikarara yaitaasya ndyecunda. Ego ndikaguma omu Kyakyarugabuka naga ebyano nkagikubisa amazaara abiri yandarkyerereza ab'oburuuru bwanyontsya bakataaha nibukwatakwatana muromba gwa Bishunga. Ego ndikaguma. Riza omu kakiiko ka Kanaaho na Rushegura ikiikiise ebya Kamugyera rwana enkomi itaano ekajuumuuka etahutaire erikingira eicumu rya Rumosho egitaire ngu neegibinga. Ego ndikaguma. Kyakyarusyama n'agatafiire eminwa rwaka ebishembo gakeera mukundo nkagikunda ezigaizire na byakatyaza. Ego ndikafanya. Rwiha ente nkuru aha bugabo ze naanimpimbisa nk'akanaaho na mitaariya Kyakirembe eteera ente nkome akasiisiba nisobire mwiguma etagirekire. Katungi ente. Kyakyarukuunya n'amahembe makye garikwingana bushariha by'omutima gwareebera okishara na kishaiga kaitunda tinkagabwa ntungire intelligence ya mubangizi rusyasya. Mpora munywani wangye. Ekansheega amazigo ga muyonga naagakaita ntagookize nkagagyambika omu mujumbi ikondogoize zaaguseetuka rwagati ekatabaguza omuri nyagante nyakutabaarwa yaaguma neempingura. Ego ndikaguma omu Kyakyarusheega ihanga. n'emyambi ikagitiina zaaguma itagihikire riziija aha mabega eikinira ekashegura karubabure. Ego ndikafa. Rutaatirira aga muyonga bwanyima ekagagiihaho orunywani ogw'omu nkokora na baraasi ya gamitarizo rutaha eibega ikasiiba omu bwengara bwa ruheekura. Ego ndikafa nyowe. Kyakyarukungwire haine enyindo itandamirizi niso runyegye rwa muyonga kashegura nkagabwa ngireetsire rinto bitama bya rwasiira. Ego ndikaguma Eine omu obuhembe ihanga. bwogire rubinga enjungu ibiri ishonzire kinamba na kihinda kyabitsinse bitagambwa rutaaha omu rubanja rwa Kanaaho na Kacweka itariize kairagura rita omu. omukaikuru omu kiganyo rihireho nashangira ahuumwire bwa kashego. Ego ndikafa Kya nyenga. kyarisinda omuhondo riteeza omu mahwa ga Rugaju na Mashuyo bakeesiima otingi bareeteire kari amuyaga ka Kashegura. Ego ndikafa. Rishuka enteera mucuucu omu ihindiro bakeesharinga nkazeija itamanyaine risooma ogw'omuyonga marejo na rukondiika bitaayayiise mukyera rinagwa ebihiira bya Nyabikenke-emezire na Rwera. Ego ndikafa. Kya kyarikungwire haine enyindo itandamirizi niso ninyegye rwa muyonga Kashegura nkagabwa ngiretsire into kakuuba muguha ka Kabukuru. Ego ndikafa nyenga. Rigandika ogwa nshando yaganyebesa rireetwa akakwenzyo ka mugara muyumbu etarize na bya kamugyera ricurika embonuka nahwe ehutaarize kye kyagazigire. Ego ndikafa Kya nyenga. kyaritunira omwino riteihereza rubaju kya kyarijwisa abashaija rinihiiza amaju g'omuri Nyagante kangwe ehiire na bigaga rwotsyo rwa rukangarana. Ego ndikafa. Ritondwa abatamanya nte ngu enyana kasiina kayaguma etateeraine rwekwatsa omweko ihengyeire ebigaga ricwekyeraga engoha ga kyarinywa gakaguma gateihikire. Ego ndikafa. Kya kyaricurika emiino kare neetandika kukura rihindura ekicweka ky'ente omurime neitagurikaniire rwera murara gwa Katengye. Ego ndikafa. Rikakaifunzire kaitaaha rwagati orukuura ogw'enombe yaashora etoogire ritwara omutegyerero gwa Rugaju na Mashuyo rutaaba yaashora nagwo. Ego Kya ndikafa. kyaruhuukura garimbiikire bwanyima ekagaihamu gatasiisikaire ribonera omu nkoroogi rwasiine kagabwa egizaire neetandika amareju gaagairagura. Ego ndikafa. Risyama n'ag'enshunga ikaija nizeeyanza rigumba n'ogw'engaaro ekaingana nagwo rityongoza n'engundu bikaseesa kumwe. Ego ndikafa. Kya kyarihamya emishara ente neitangana rihiirwe omushekye kujuguta amareju ekagabwa ekuzire etasiisikaire ekishwaga kya rutafuzibwa. Ego ndikafa. Ekasyama omu ijumkiirwe na rushegura zahonoka itarwaire ekaganga burwa empi za kanaaho etaire katyaza ekasyamura eibingaine yeigungira na byakagoba ekahayo oburamu eigabiraine nkonka kishwaga tobiba burwano tahora ariire Yabare mutungo Kya kyarizibiza ritasingwa itukura kishwaga ekajigaija yacuutse etabiihire rukanga orwanamanya na katoroogo ka katyaza ikakura ibiri isigaigaine zajigaija itashuubwire. Yabare ndikafa. Bwanyima ikashembura agakaaka ikagamunyunguza itagatsigiriire rukanga orwanamanya rugabuka n'amamemura Nyamuhanga akagagitora ndagatagimbire rigira ekiziizi igabiraine ekaija neezeezeeta ritandama aha mugongo gwa Runyarwanda enkombezi yaazigyamura. Ego ndikafa. Kya kyaritaza omu igabiraine ikaramuka itagiteire rikomesa endindi ikashenguka itaragaine katoroogo ka katyaza. Yabare mutungo. Nshuubuza obwire igitsigire ngu etaihika rumara omu kishembo nteekagabwa ezigaizire etashuubwire ariise ente kamare. Ego ndikafa.